Америкин Ӏедалша дихкина шайн махка ван Нохчийчуьрчу Ӏедалан куьйгалхочунна Хучиев Муслимна а, цуьнан хӀусамнанна Шабазова Сапиятна а, церан юххерчу гергарчу нахана а. Цунах лаьцна дуьйцуш ду Цхьаьнатоьхначу Штатийн пачхьалкхан департаменто динчу дӀахьедарехь. Американ Ӏедалша чӀагӀдо, шайгахь билггал тоьшаллаш хиларх лаьцна Хучиев Нохчийчохь адамашна ницкъ барна декъахь хиларан. Цу хаамна комментари еш Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедар дина, ша цу гӀуллакхах цецваьлла вац аьлла. Хьалха цара шен говрана а кхайкхийнера санкцеш бохуш вара иза. Хучиев Муслим Нохчийчоьнан Ӏедалан коьртехь ву 2018-чу шеран мангал-баттахь дуьйна. Цул хьалха иза вара Соьлжа-ГӀалин мэр, Нохчийчоьнан Ӏедалехь министр, Москвахь журналист. Оьрсийн империн эскаран дошлой дакъа хиллачу акха дивизина хьажийна йоккха эсалан комплекс кхуллур ю Соьлжа-ГӀалин юккъехь. Цунах лаьцна хаам бина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цо дийцарехь, иза кхуллуш белхаш дӀаберзор бу гӀадужу-беттан 5-чохь даздеш долу Соьлжа-ГӀалан де тӀекхачале. Акха дивизехь гӀуллакх деш берш хилла беккъа Къилбаседа Кавказера бахархой. Магасерчу дуьхьалонан акцийн декъашхошна ша гӀо дийр ду аьлла ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо Евкуров Юнус-Бека, нагахь цара дохко а бевлла, кхерамзаллин кхеташоне дехар дахь. Цунах лаьцна хаам бо «Мемориало». Евкуровс бинчу хаамца берриг а административан жоьпалле озийна ву 70 герга стаг. Зазадоккху-беттан 26-чохь Магасехь Ӏедалша бакъо а елла митинг хилира республикерчу референдумах лаьцначу низамна тӀехь хийцамаш барна дуьхьал. Цу хийцамашца а догӀуш, доьхкуш ду Нохчийчоьнца долу административан доза хийцаран хьокъехь референдумаш яр. ШолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна тасадаларш хилира, Ӏедало елла бакъо а йоцуш, цу майданахь буьйса йоккхуш хиллачу дуьхьалонан акцин декъашхойн а, ницкъаллин структурийн белхахойн а. Цу нахана дуьхьал схьадиллина ду масийтта бехктакхаман гӀуллакх. Талламан изоляторехь даьккхина цхьа де, колонехь даьккхина цхьа де ах де санна ларарца доьзна низам болх бан доладелчу цхьана шарахь цу низамца колонешкара маьршаваьлла 10 эзар сов стаг, хаам бина Оьрсийчоьнан таӀзарш кхочушдечу федералан сервисо. Оьрсийчоьнан бехктакхаман кодексана тӀехь хийцамаш барх лаьцна низаман проект тӀеийцира 2018-чу шарахь товбеца-баттахь. Цуьнца а догӀуш, талламан изоляторехь даьккхина цхьа де, цхьа де ах де санна лорур ду колонехь.